mukuru uri kuza cyamugira gahunda ubu nijyane ntabwo araje kusana aba tipu si wo mwabavugishije bose ndazimwa kibazo nuko amasaha yagiye kubona nabo bose nabo bari kuza tubategerezeho gakeya mwihute mama yesa nari nagiye mu karere ka Rugara kwakira abasore nyine tubo bifite amaraso nari ndi kwandika nyine tu ni kwandika abasore nyine tubakiri batoya turi buze gusubira naje yesa mwese mwavuye kwa docteur yesa mugende liste zanyu mwese turazifite sibyo na nimero zanyu turazifite mugende nawe kuri yo tariki kandi mugire umunsi mwiza. Thank you sir. Habari. Zere kwa yazanye yuzi. Mukuru. Zere kwa yazanye yuzi. Azanye nakadesi. Bakuchi chapa darisi cyane. Azanye nganga komani. Ari kijama ko cyakenye wano wajya kukinywesha wano. Cyagi tipe cyarahije. Cyagi tipe cyarahije. Cyo cyabura ni 10 mwana. Oya arakenye wano. Oya sinye kabisa. Ako nacyo kiraguraga reka tujye kureba. Zena kese kikamwe mwana. Zuba gwe umunsi niwo manza ndamusa ndabona ndagaswe kurebe ndakagurira abantu yokena basi njute zikamushira chaka mvite umva numurandi uranzuzi ya kushakanga no jya kuvumba pe najyamye mu mukungugu kona baba mwanyu baromvamwa Amakuru mwa. Kapo. Wapi ni chaka? Happy kaisa byanzi. Happy. Sekwezi kwa nindi kwa fuyi umunsi man. Nabo kwari kwapfa. Ubushiza natwe abonye. Cyaje warabikoze ariko natwe. Yende mwabo. Twatine nabahaye rero. Ni Paris ya miliyoni nari. Yes. Nawe wadukoreye umunsi wa tugende kabisa. Tangazo. Akaporosi. Amatwumve akomari tugutinda twigendere twebwe. kurebe mwana ari gusaga bagutanga umuti bro abasinde wanja dore amasaha chamugire mani mpitica Nukwinjira mu ngabo twibye turebe. pironi wanja n'ububikunda mani naragishatse ndakibura wakintu ingabo zikisi ndagarindabo mwana ingabo z'igihugu Zizirikari kwinjira baturebe ndabandana We mukomango dukoma wa nuka. ndasaga bandanze sha tangaza ni mwiri wa fan Janos nagize nari inyuma gucya afande charanye atuba nitwa Fabrice kumufita kave west viria tubonye itangazo turavuga ati reka tuze tumve ibyo muri gutangaza mwana wavuze gahoro mwana nkibonera igisirikare mwana kandi akaba ari turayisubitse twinjiye kubera we mwana afite imbunda mwana twase mureke kunzanira sibyo gereka dujyana ikinyabupfura ngiye nibonera igisirikare mwana ngenda gishaka mwana oya ngenda gishaka ufite imbunda mwana ngenda gishaka mwana rero mwajemo murabizi neza ahantu mwinjiye murahazi hanzu yimbe nanjye ngiyo twatuje ahantu mwinjiye murahazi afande turatuje uje kugira ute uje kugira ute uje kuzambara uje kwambara
Nje kuzambara fandi. Kwambara iki? Ngiyi boro. Dore umuntu arafatanya indani nta n'uruso. Urakorana. Hajya ngo ushaka. Fani nshaka igisirikare. Uragikunda n'umutima wawe wose. Fani ngenda gikunda fani. Igisirikare ndagishaka kiri mu maraso yanjye. Chini hari. Yesa fani. Hariya wewe. Ntumbwire. Ntukavuduke wewe. Kumvika. Igisirikare uragikunda. Yes. N'umutima wawe wose. Yes, bindi mu maraso. Ko byagenda kose iki gisirikare ndakibona. Ndakibona. Afande ngo ko yishe byagenze gute? Kuri mu maraso. Ngiki gisivile wallahi. We. Paka chini hariya. Hano wayinjiye uhazi. Hano urahazi. Ibyo waje murabizi. Naba. Eh. Jenga mbaherekeje. Vuba yerekeje. Ngo baje gufata umuceri. Umuceri hano bafata ku muceri. Nakwa. Hano bafata ku muceri. Bakata. Ibyo waje murabizi. Nibiki Ingabo. Kumurongo. Jo. Kumvikana. Sa. Kumurongo. Gori. Nakubujije. Hano waje guteretana. Waje guteretana. Ako ngiye nuko bari bambwiye ngo mje kuza. Ngiye mu kabari. Izi ngabo ko zigoye. Vuba. Kumvikana. Ingabo. Ibyo mushema murabizi. Umufite akavuye. Kabanya akavuye. Ngenda bizi ko Muri mubi. Muri kongorerana. Muri kongorerana. Muje kwiyandikisha. Ibi bintu murabikunda. Maze igihe kingana kubitekereje. Ni myaka myinshi afande. Ari igihugu na mama wawe wakundana? Gihugu. Mama. Wakundana? Kuri uyu nguyu kuba. Waje kureba nde? Wanyina. Waje kureba nde? Oya naje mu gisirikare. Ku murongo we. Wowe waje gufata umuceri. Uraka kayari. Esa. Kuzi igisirikare. Ndiyo. Safan. Sindiyo. Esa. Sindiyo. Andika amazina yanyu. Afande ndagakaramu twagendanye. Bandike wewe. Afande abanimo. Waje gufata umuceri bandike. Wandika ubundi. Wagarukiye mu kangahe? Turiyandika. Kazi no mu shuri. Aje gukora iki? Narizemwa. Uje gukora iki niba utarize? Fande. Igisirikare gisaba iki? Ntago wize. Umuhati. Umuhati ni iki? Numurava. Ni iki? Sawa. Barangije amazina yanyu. Basoje. Mujye mukora gisirikare ariko. Kuwanditseho Denise witwa Gakobwa. Fande urayitwa Gakobwa none nditse Denise. Abanyazagara wewe. Bandike vuba vuba. Sindiyo. Sindiyo. Inde. Sindiyo. Baricyo. Sindiyo. Bariyo fande bariyo. Guto ntabwo ariko basubiza. Yesa. Ntabwo yize ukabipima. Andika vuba. Ngo sindiyo ngo bariyo. Ntabwo ari byo bari kuvuga. Andika izina ryawe vuba. Ndika ntabwo azi. Wasoje. Mujye mukora gisirikare ariko. Haguruka. Jo. Fu. Ndiyo. Yesa. Garuka. Bo sasa amazina yanyu ndafite na nimero zanyu mwazishizeho. Naho kuri tariki 20 ni ngahe? 20 ni ngahe? Ni tano. Amafaranga mwibuke ku. Umuki. Amafaranga ko tutaba. Uje gukora amafaranga. Eti wafite zagara tuzahure muki mukozi. Tariki ngahe fande? 25 wewe. Fabu tugende. Kabandi bagendeye ko batanyagitse. Amazina bakwita? Ati imfura yacu cyusi. Imvura yacu cyusi. Yesa. Nawe kuri iyo tariki nabonye kundi gisirikare. Afande genda gikunda cyane. Urakoze cyane. Sawa nawe kuri 25. Yesa afande. Sawa.